Iga suur muutus saab alguse tunnetamisest. Kui miski teeb meile muret või paneb südame valutama, on see esimene samm mure või probleemi lahendamisel. Tunne, mis meie sees on, paneb meid edasi tegutsema. Vaatame, kuidas Peeter ja Paula alustavad oma loovtöö teekonda. Mida sa teed selle arvuti taga terve päev? Loovtöötaja. Aga sa pole mitte midagi teinud. No, mitte miski kõneta. Aga no tee sellest. See on vist probleem. Ma tean, millest ma loovtöö teen. Noh? Ma proovin leida lahendust reostusele. Mis see on ja keda huvitab? Vaata õue. Näe, see on situatsioonikaart. See aitab meil probleemi paremini mõista. Probleem, prügi sorteeritab piisavalt. Mõtle, vähem kui 20% prügi sorteeritakse. Enamus prügist läheb põletamisele, mis mõjutab ka loodus ja põhjustab kliima soojenemist. Terve aeg on ju niimoodi olnud. Ei ole. Kui mõelda, mis seda põhjustab, siis palju asju on muutnud. Näiteks me oleme hakanud palju rohkem tarbima ja mugavalt elama. Plus sorteerimissüsteem on segane. Ja paljud ei viitsi ju ka. Ja kui nii jätkub, siis saab ainult hullemaks minna. Paljud liigid surevad välja. Ja kõik need halvad asjad, kas neid saabki üldse lahendada? No mõtle, kui me kõik sorteeriks prügi, siis veel mis sugune võiks maailm olla. Aga see on ju nii suur probleem. Elu sees me ei suuda seda kahe peale ära lahendada. Noh, näiteks suur samm on juba see, et me mõtleme selle peale. Selle jaoks ongi hea enese peegeldamiskaart. See aitab näha, kuidas me sellesse probleemi suhtume. Näiteks, mina tunnen ärevust tuleviku pärast. Ja mina tunnen, et me ei suuda seda probleemi lahendada. Ma mõtlen, et seda saab kindlasti lahendada. Näiteks, ma sorteerin oma prügi. Nii, mis veel? Veidi hiljem. Kas sellest piisab? Üks võiks veel olla. Nägite, esimene samm suure muutusosas on mõista, mis meid sügavalt puudutab. Peeter ja Paula leidsid oma kire läbi probleemi, mis puudutab meid kõiki. Keskkonnareostus. Mis järgmiseks? Järgmises osas sukeldume sügavamale ja avastame, kuidas saada rohkem teada.